Siomia, Jerusalema, Roa lo fa fa pale pale, Siomia lo mola, Elele Jehovah, fa ava paulo na lo fa, Elele Jehovah, fa ava paulo na lo fa. Elele lo wasua oh amana finiwe no wala e mata bofi e walele e ama salona e fatun sonu oh wala elele oma fa aba lofa lava leana ia a wina mai ai lona alo e tasi mo oe mau. Amen. Good morning, church. Welcome to our morning service this morning. Lord, you are good and your mercy endures forever. You are good and your mercy endures forever. Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endures forever. People from every nation, people from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. You are God. Oh, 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 oh,
It talks about in Revelations, you know, when we are riding with Jesus, he's sitting on his white horse. And we, God's people, are wanting to say we are going with him. Amen. Are you ready to ride with Jesus? Hallelujah. Ole afiona fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina afio ilunga lene fanua ole afiona fofonga maletao ilona ao ti ele manu sina afio ilunga le fanua Malana vala au mo oema beta te o maia. Hallelujah. Ole afiona fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina afio ilunga lene fanua Ole afiona fofonga maletao ilona ao ti le manu sina afio ilunga le fanua malana vala au mo oema beta te o maia. Hallelujah. Help me say te o maoe Fiona fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina afio ilunga lene fanua Fiona fofonga maletao ilona ao eti ele manu sina afio ilunga le fanua malana vala Oema beta te o maia tau te o maoe Matou te tulai Matou te tulai Male au tau E ofu tole malama lama Ofu tole malama lama O te tau tino Io e vie Mato te o mao Mato te o mao e loa li Io e vie Mato te Te tulai Male au tau ile langi E ofu tole malama lama Ofu tole malama lama Te tau tino Io e vie Mato te o mao O te tau tino O te tau Io e vie, ma te o mao
morning. La lau tau tinonga nei tai au pe upo le pesi. Tātou te savali ia, mai ai ia, me wha lave lave le tātou savali. Ai ia Yesu. Ia ona tātou tau tino le tātou te o ia na te wha o ina le tātou savali. Amene. Ia mai sau pati mo Yesu le nei tai au. Ua tātou sauni tātou te sapuai. Amen. Pei ele sauni ya. Upul salamo mo tātou le nei tai au tā vita e ala usu. A matalo na aso I le viinga. E sa ili le tua le lau fai tau ia te oe le salamo e ono suma tolu. Le atuai o lo watua lava oe. O te ala sa ili ia te oe. Ua fia inu lo wanganga ia te oe. Ua o matua nau ia te oe le nuu nau mati. E lai lo ai. E le ai ni vai. Mai tā vita. Ia owi loa lo malosi ma lo mamalu. E pei ona owi loa oi le malu malu. A wao lo walofa sili ona leilea I le ola. O te vivi I atu lava I te oe yo ulau mutu. O lea o te whamanu atua I te oe a uola. O te si o lima I lo suafa. Your love is better than life. Fa mai tā vita o lo uola, e sili atu lo walofa. Amene. Fa mai o te ala sa ili le tai ao. A mata lo tai ao. A mata le asa fou le sa ili ia ioa. Ai se a fa mai na ia o I loa lo mamalu. Male mana, male malosi. O loo I le malu malu. Ma nei ala tala ta vita be le tai ao. God has spares our life. O ele tuolo soi fuomo lo tato wola. Fa mai le sili atu lo walofa. Na I lo le ola lea. This life, your love is better than it. La me tātou te le whaafitaia I le lofa o le tua. Ma tātou whai atu o lo wan lofa wa sili. Wa o wola ele nei tai ao. Sa tau mawhai le fili. Sa tau mawhai le meleanga I whaaleanga I tangata. But today, start this morning new. Mai le loto fōu e au nai ma vivi I le tua. Yes, that new love, new life, new love, and new love. Tātou sau tūlai nei tai au. Tātou pe pese atu ma tātou pe vi atu I le tua. Hallelujah. Lea li, lea tua. Le fai mea e mafa.
Yes, new song in our mouth. Sing. Oh, my Ngata le malo le tua la tote au nei le vinga oh masia tosho ara maka malu oe ia hallelujah yes la tote le vinga tosho
le mamalu ole tua le le tau. Stand in His presence. Glory. Yes, yes, yes. Oh, hallelujah. Praise His name. Amen. The fool of the inga yo tatu loto le le taya. Tato te saatu ya te ia le vi inga e fou mai o tato wanganga mai o tato. Yes. Amen. O le vi inga i kutu tama fesui. Yes. Oh, shoto. Amen. He mamalu oe. Tanga le nganga o le tua i le tapo inga i lau tau. Yes, o lo ngā lua i le nganga o le tua. O ai e te tala le loto. O ai e ngā wai. Fai mai e whaalata lata atu e whaalata lata i ai le nganga o le tua. Ko masatara makosa. O malu e pa ia oe. Yes. Lo mas. O lo fea fioa i le mamalu le nao le ngango le tua i le tapua inga. Go maka. Yes. Yes, Lord. Worship Him. Lord. Lord. Yes, Lord. Ole matani o atumanga ualolo o kao malau ua tulolo le moana le toafa le walalanga e paria le sili ese. Ole matani o atumanga ualolomo o vao malau ua tulolo
Mea umai fai mana. Fai o latu leo e vivi atu yatu oe. Yes. Instruments, tata sola aptato bibile sua, sili sili e mamalu, glory, gogoso, kapas, kemapas.
Batilau batile chuan le chayao. There's none like you. Eliaise chusama oil o macho wachua. We honor you and our worship this morning. We worship you. Glory, glory, glory. Hallelujah. Let's worship him. Mai ta vita te fieva ai le malosi. Male mamalu e masani no o tu ai lo malu malu. Ye decide you tatu loto le le tai au le no no ta inga na ye tatu ba ai ale mamalu. Ye tatu wo o le mamalu. Ye tatu langona ina lona mamalu. O le mamalu o le vi inga. Glory. Olo ile malu malu olo itu tonu ya itato olo ya ilona nganga. We worship you. We worship you this morning. We worship you. We worship you. Glory. Yes. Tu le mamalu. Ai le mamalu e sili atu le mamalu. Le me sili ona pa ea. Open up our hearts this morning. Oh, my soul, worship you. Everyone worship His name. Feel the presence of the Lord is in the house. Oh, my soul. Glory. Yes. We want to see your face. We want to enter the Holy of Holies. Yes, Lord. Chacho changache sa ili lo na mamalo. Awang na ngacha. Wait, ngacha yu chacho bae. Yes. Church, I feel the presence of the Lord this morning. Open up our hearts. Heaven declares the redeemed worship. Angels, they're crying, holy, holy are you, Lord. Praise His name. Glory. Everyone in the house. Yes. I want to ingat sa ilim na malula. Mesili no pa iya. Open up our hands so we can feel this, the joy. The joy of the King. The redeemed worship you now. Glory. Yes, go holy. Are you Lord?
Sing it. Sing holy, holy. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and the angels cry. The elders and angels bow. Worship Him, Lord. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Sing Epaia, Epaia oi. Epaia, Epaia oi. Levi. Epaia, Epaia oi. Levi. Elfoasu leau angelu. Salotsa evia oi. Epaia, Epaia. Instrumental from our hearts. Majatu loto lele chayao. Yes, holy is your name. Stand in that holy place. Yes, let the church worship the King. The angels and elders, they cry, bow down before you. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Worship you now.
A whai o oil tangata ua whanau fōwina. Whai o oe ua whanau oe I le nganga. A mele tala Yesu tusi e Ioane I le mtau pumua mua. Mai o le whaatua I le suafa o Yesu. Mai e tau I lātou o le manuia lātou te maua e tau o le whanau. Mai lea. O le au auna e le tu mau I le ainga. Na o le whanau. A le whanau a le atua o tangata e whaatuatua I a Yesu. Lea la ua whanau fōwina ai tātou. So, if you are born again Christian, a whaina ua e talia Yesu, ua whanau oi e le nganga. So when the Spirit of God gives birth to your spirit, you're not a servant, you're a child. Only the children that always remains in the family, not servants. O le viinga, po le taimi lea e tapua I ele tangata. O lai whaasanga mai le tamā I le whanau. Aua ne I tātou tapua I le malamalama. E boring le viinga ia te oi, pe a e whaia le malamalama. Worship only the Father and His children. Paua nā tangata e tanga I luma o le atua le tamā, o e ua tau whāna wina. O le whānau voila, e te tala noa sa o atua I le tamā. Me lele I le whānau, te tala noa sa o atua I le tamā. Langa ia oa o e paulo le. Lenga ngana e tau tala ai le tangata I le atua ai le o le tangata. Ai paulo le mua konito mtapu surfa tau tala ngana ese mua ua tau tala le tangata I le atua. I mea lilo. Ko mea I le malamalama le mawhauwhau. Tātou te le malamalama loi le viinga. Religious spirit will take you, will lead you. Sauno leo le nganga lotu, tai oe. A si ilunga lima o tangata si ilunga o tatou lima, atu ilalo nofo ilalalo, au fai le malamalama. Can you take your seat, please? Faina ya lala mai lala.
So e lau tusi le mātai o sifuru ma le iwa. A whai se aonga sā, tu i loa tamaiti o le aonga sā. A whai le ai, ia, a la nof peina. Church, the time is running out. Ngai le fai ngofia ia tau ila ufai tau tu spa ia tala Yesu. Waso ia ngata ia whapei ona pōnoa. Te le i o tala i ngā noa. Mena na whai ngoa ie. La meko lo nā tali i o noa. Lo nā tali i a noa mai o tangata wha mawhana whana. Le leva ia na wha mawhana whana e noa lalangi. E nā le toa valua tangata nao. O te le, me wala le ai. Te le mele wa fio mai le atua, wali uten tangata le atua. Fio mai Yesu. Au talanoti a te oinu ta upu na sifuru ma le iwa, ma le lua sifuru o tusi o mātaio. Nanga tangata wa leva na, sasalu whaapea ia e, na te maua le ola e whaavavau. E au te talanoa atua ia te oe. Ina ia e manu ma tātou manu, le avanoa lea ua, tātou iai. Our church has been blessed with the word of God. A tusi na e lua e tautala leu whapea. Oe na muli, wa vema mua. A oe nga mua, wa vema muli. Maltamai. Foi tauna iai. A su e la lautus. Tu stasi mai al pesi. E no lo lea lo fai pesi. Usu mal pesi lea. I feel Jesus. I feel Jesus. I feel Jesus in this place.
se pati mo Yesu. After you over this. Mateus full maliva, Matthew 19, ole febus tolus fulu. Amata lela amata tuai. O talo I tusina e lua. Febus tolus fulu. Ae to a tele o e ua mua mua. E a vea ma muli muli. A o e ua muli muli foi. E a vea ma mua mua. And many who are first will be last. And the last first. O le matai o lus fulu, o le fai upu e, se fulu ma le ono. Matai o lus fulu, o le fai upu e se fulu ma le ono. Fai tau fa tasi ya. Se toi fai tau fa mole mole ia. So that Amen. Le se sengo fai upu na e lua ia ile tamai si ul nai tu al fai upe se fulu maleono. So the last shall be first and the first last. For many be called, but few are chosen. Ole sfulu maliva. Ma le tala le tuspa ia o le tangata mauoa. Na mata mai le fai upa sfulu ma le ono. Matai o sfulu ma le iwa. O le fai upa sfulu ma le ono a mata i le tala lea. O le tala i le mauoa. E manao i le ola e whaavavau. Mai o saul tas tangata. Whapea mai ia Yesu, le ao le leie, se mea le lei o te whaia, o te mauai, le ola e whaavavau. Whetala iatu lea o ia te ia, sa le mea te tau le leia mai ia iau. Le ai se tasi e le lei, o nao le tua tasi o lea tua lea. A whai e te fia o i le ola. Ia e tausi le polo inga. So lau tu sil mata yo na so. Fai tau fa tasi fai mua ia. Awa tu sala ma lo le langi ma le tasi matai na la usu atu. Et tala mai nisi e fai ngā luenga ilona tō vine. Ai tau i atu. Ia. O le mau oa na mana oe i le ola e whaavavau.
a o lae fesili tonu lava, i le na te maua ina, na te maua mai ai, le o lae whaavavau. O leo te tala noa tu ia te oe, le mafua anga ai e muli muli e na mua mua, ai mua mua e na muli muli. Ai na vala au umatangata ia. Ona, pe al tala whanale, na o uma tamai tai e toa sa furu e whaatali le, whatoa whaia wā. E le I whaapea mai, I le amatanga e wā, le isi wāenga ai. Popoto le isi wāenga. They were called. But not all of them were chosen. Ai na o uma, o le me voila, e le ilo po ai le ile lo tu e alu, a o ai le ai. E iai le mafua anga, na laina le filifili aisi. O le mata upas fulma le iwa, o le tala, o le mea na tupu, o le mata upa luas fulu, o le whata oto, e iloa ai nā mafua anga, e alainga le maua isi ai, maua isi, na whai mai lea, e toa lima e popoto, ai wā lea le toa lima, na iloa ai wā lea ai o maia, pei fōlinga mai, whato ai loa la walea. Ina ua tūli whafo. Lona winga, e tau mai ai, o le lotu. E le se wharata whao. Nei tei ua le maua e le tangata. Le mena sau iai. Ai sea, langa o ia lea e ona le ola e whaavavau. Ai e se le tala le whai I. Ona, o le mea lea o te iloa atu I le tangata lea. Tustu singa Ioane. E tau whaamala malama Iesu lato nu. E no nofo ma le tangata e mawai le ola e whaamavau. E ai fo I la tangata o le o mai le lotu. Ai manatu whato a mawai le langi le ola e whaamavau. O mafua angana e laina. Na filifilia, o ina, na vala au, ai le filifilia. Me voi lea e le whatanga whaia le lotu. Ia mautinoa I le mele te alala I wharesa. E le ngata oe o tangata wala au. You are called. A oe fo I o tangata e whirwhilia. Le vai lea, no fia ia e. Aua nei na ona tatu tele I loa pe whirwhiri tatou pe na ona. Wala o le tala na ile tala inga tangata o ai o noa e te matua a pesori ola
a le fia tau sangana. Na o lai noa. Langa na wha nau lola tali ile o la meko. Wha ingola lon tama. Pai mai, o le taimi o le ti ngā ua le fia le atua. Ai whai mai le tala le tuspa ia. Nai loa e noa le atua alofa. Even though, waika le akua. O le winga le tala voi lea. E mawhai o na tasi le mea te e o i ali to alua. Ai ese la wha matalanga o le mea. Pei la le winga le tala voi lea masaniana ufai atu. A o te nel tina ilana whanau. O le isi tamai titi. Whaapea. O ka lele anga o le matau tina. A o le isi tamai titi e ese langa vai. O le alofa o kako ki ngā le o te mai e kako. O mau mai le ese senga le mea. Ua toa sā le atua. Ua mana o le atua e talepe umalalo langi. Ai whai mai. Noah found grace in the sight of God. Nai loa e noa le alofa e ui ai. O le isi la tangata. E se lana wha matalanga i le. Toa sā o le atua. Le foi lai whape ai. Le lotu. Whamai leo le tala le tuspa ia. I le mata upu le lua se furu. E tusa le malo o le langi. Nanga e. Ato o le mata upa se furu maliva. O se furu iwa ma lua se furu le alo mato le mea. Fai atu lo ia Yesu. A fai e te fia ola. Pe a fai e te fia o ile ola. Fai upa surfitu na ilmelna. Ia e tausi polo a inga. Ua fai mai o ia te ia. Po le fea. Ua whaapea tuai leo Yesu. O te whasi o tangata, o te muli lua, o te ngaoia, o te muli mapelo. Awai lau te mamalo tina. Alo whai le lua tua oi pe oi lava e te oi. Whai mai le tau lea lea. Mo au tau sia nā mea uma talu ina au titi. Ole, e te iloa atu le tangata. Sole, o le tangata wala au a tangata. Wa te ia le toi wha popo atu le. Wa mele tala Yesu. A fai e te manao ina ia ato atoa. Ona le lei o lau amio. Fai ole ma leisi fai upu lea. Ona. O le tala Paulo. O ke riso lei unga o le tū la fono. O le winga le tala. O ke riso e ona le tū la fono. O ke riso e ona le polo a inga. O ina lea na toe wha tali ai. E Yesu le mea ua langona e pe telu ma le au so. Kalu le mea lea i tangata lea. Ina ua fai ia Yesu le maua. E te muli mai a te.
Ai vai le mta upu lua sfulu. Fai tau no fai upu lua. Toi fai tau fai mo mo fai upu lua. Ia fatas ia. Amen. E te iloa i le tapenanga o le tangata e alu i le langi. Pe e maua le ola e whaamamau. E iai le commanding. Pe e iai le whaatonunga. O le whaatonunga la le whaapea. E te alu o te whainga luenga i le tō vine. Ai o le te nali lona tongi. Mafua anga ya laina o atu tangata fou. Ua paso le au tuai. Ma vatu vo ilea e. O le mele o le tino. O le wha lave e ia kako. Me fona na leina fai mai le tala Paulo ile, ma ta upo e valu o le tusi o Roma. E ola wha sala le tangata e tai e le tino. E fai mai, o e o ia keriso. Mai, e le aise wha sala i e o ia keriso, o e le savavali i le tino, ai savavali i le anganga. Longa winga, e mawhai o nga ia keriso, ai savali le kingo. A tau lale upu savali le tino. E leo fai mai le anga sala vo i leo le muli lua ma le pepelo ma le hai. O le tangata e ola ia ke riso. Ai kai ele. E le tino. Langa o tangata ia na mui. Pa e fai tau nei iai. Le waenga ia na mua atu. Ua, na alu le matai mua. Su e mai leisi vaenga. Ko e alu longa lua. Su e leisi vaenga. Ko e alu longa koru. Su e leisi vaenga. E o ale toe i tū la. O su e mai leisi vaenga. Fai mai le la tala le tuspa ia. Ina ua fai le tutongi. Fai mai le matai. Fa mua mai le vaenga le na muli. Fai mai lo le tala le tuspa ia. Ua fa longo le vaenga le ana. Mua atu. Fa mai fa te ilato. E kekele aku o la kokukongi. Alo wingo le tala vo ilea e. Ma nei o le tala Yesu le fai le maua. O sa o uma isi mea. Ewe mai, tu ule mea ke manga o iai. Te ilo au mea ngai ngā. Ele o fai mai ki ai. Mai awal fai mua. Ona e sau lea. Fa muli al mele, muli mai. Ia ta o Yesu lea. Leanga. Na umi lona ia i tangata ia na mua. Ua langona e le tino. Ko au mai ngeia. So oilole malesi tala. O te ofo i le matai, ua ngalo le whaatonunga. Mea nai ta ua le muli. Asingo tia oi. Hallelujah.
Vai mtau pasfrui mal al fai balu sulvalu. Ona fetalai atu ai leo Yesu ia te ilatou e moni o te whai atu ia outou. O outou ua muli muli mai ia te au. Manatua. E iei maisi tangata e lana muli muli. Ai lei filifilia. Ma Yesu mai pe ati e tiela tali o le tangata ilona nofo ali ima malu o le toe fuata ina tou te ti e ai foi i nofo ali e se fulu malelua e faa masino atu i tu a inga o Israelu e se fulu malelua sawa ilo maletala na Yesu mai ai se tasi ua ia tu ua le fale po le uso po le tua fafine po le tama po le tina po le ava po le fanau po fanua ono lo ingoa e maua lea sau e le i loa e le i loa le vaenga le na mua mua o le matai lea iaila na me tau o le sau tua selau. A te ilo e leo lai whawawau. E le ngā le langi e whai ai. E ola i ngei. A e ola ina le ola e whawawau i nei. E te ola ina foi, e te manuia foi le sau tua se lau. Ale matai. Hallelujah. Amen. Langa o leana saule mau oa malona manatu. Ua lava matotoe mea la ia te ia. Na te mau ai. Leo la e whaavavau. A o lana fesili la e sau. E iai se isi mea. Fai atu tonu a Yesu le mea la ia te ia. Pau ala mea lana te leiloa. E le mala le tangata le fai ma iai. Langa o le muli muli. Langa iai tangata na muli muli. Ai le i filifilia. Ma talo leo tala no Yesu i le mtau pe lusfuru. E pei le tapena ina o le tangata e alu le malo le langi po le ola e whaavavau. Aila iai. Na alu le matai. Maua mai tangata mua mua. Maua mai foi ma tangata muli muli. The master called those who were first and those who were last. Ele i tulia iai se au na su e mai. O le matai a to atasi. Ngā alu su e mai e nga mua mua. O ia whainga ngā au mai e nga muli muli. E vai le simple ale mea lae. A le ilo arka ngaka muli muli ai. In makai. Nā ngai sea. E umi loa ngai ai. Whapea ia o na manatu ma mea laua ngai loa. E whai o whianga mui mui. Because you think you're right. No. You have to follow the master.
a fai o le mea lenga fai atu ai, le matai, o le mea nga. Langa se I longa e tu lai ma le au filifilia, o ngā lātou I loa lea, o le wha manu ianga o le ola e wha mavau, o le sau kua salau. E lea nuaku mua mua sau kua salau. Are you all right? Melena, o le ola whaamavau o le ola le langi. E mwhai o ngā ola le langi. E mwhai ngā ola le langi. Mea ngai whamai, ai tau tonu ia Yesu, e ke maua ngai le ola whaamavau. A o le ola whaamavau na, e tā ua I lo I loa muli muli, I le mea kongu la walai manga o ia te oe. Not what you think is right. E ole mea ki whina ngalo ke mangaku iei sao. Langa e umilonga e I se mea. O ke ofo pe a le. O le vanga uloko. O ke ofo pe a. A te lo tangata muli muli. Na ntu watu al tutongi. La yam se karibai. Ma fo ila wa ko ma loko mau lalo. A mau ale ai ale ai. A tangata wa leva. Wa uminga ai. Ya va kulolanga ia ko nga fa pe o sor ke o foka I katsoli. O au le fa I fe au so nele ke o fo pe anga le fa pe. Ua sili aku longa manga o I le mea lale ai ngā tele I loa aku sau kua se lau ala matai. Ye ua filia. Do you know, ke loa ko kongi e kukusa le al kongi o kakanga wala au ma ka ngakang filia. Are you all right? E kuta. A o lai ka ofi ele atua sau kua se lau a e ngā filia. Ele maua. E ngā wala au. Nei nai te iloa. E le su ngā kāle langi a le akua. Ua wawenga e sai. Ua wawenga e complain. Ala kele I o le level ole 100-fold. Amen. Kemudian, manga ia o mea sori. Ngai taimi tofi e whaibira ko kofi. Nga maka le kofi ko vanku a e vevela le mea. Nga mua lenga e vai vevela. Ai, wangalo ia ke e ia tanga kanga vala au. E ia kanga kanga fiti. Va bela fo te penga ngolang. Hallelujah. Mele se ta o le mea. You know, like ko finga fo le loku po au, fe au po le a. You know, o te fa fe tai le atua, to le a. Nga o so le mele makanga o loka vala uling, o ko va ku a so le a. E o ki ai. Ai ta fai tau ngel ku spaia. E fa penga kanga ka le langi. O atu nei, ngalue. E pula e whapea. Ngā mai ngā whesiva hanga ale. Ngā mai po lui kula karuai. Ia ngalue, waku koe whapu. Ai siva hanga ale. Ua fo I tele au tangata tuai. E atu o tangata fau sa whailo I lalo ai. Oi fo e koso mai mela I. O e koso mai mela e.
Au vai na sau no tangata ua leva. Pi ma mafa la to upu vanga le pi pa ia pi ke ni ropo pa ia po le. Au na tangata ia pi fof tau mai. E fa ia ko fa sanga yo, e fa sanga yo, e fa sanga yo, e fa sanga yo. Wa vai la e o a ile matai. Wa fa ia la total. Ele au ngale ko mui ia. Ele o le vai ngale ka mai le mui. Ola mui matai. So le fa pe ma to ali. Wa fa lo mo tongi le vai ngala. E o ta ua fo ile o le vai tu pe manuia mo tanga ta fta mai. E lo e tanga ta wale mana o mai. O la to loto le. Ya la vivi ia fa pe o te aru le langi le ai e ilo walu le langi. Amen. No like o istanga tava pe e te lotu I pe. E pe ia le lotu I. Ar saunga ngai sa wai sole e te ia ua pito iluma fa peto. Ka pa ke ua pasi aku ali. Ua foi o tangata foi pe lona I se mea. Wai longa o tūlanga vai ma. Ai tuai mai ia. E tuai me lo tsau no fon tanga ta fon no fo e fai loi. Oi. E ke lo ngo fonga. Ele fai as tanga ta fo se kala fa penga se ka kuai. Na tanga ta tuai ala ke fai fa penga kala tanga ka fo. Ia tua lo tanga ta fo mo ia so walu ia la pa to musu to te lotu to lotu. E mo tili lo fai ni meta to lotu no like for my e fo wa tanga ta o meta to lotu wa pe o ka ko lo ku ala ka wala u il mele. Hallelujah. Ai amu ia se tangata tuai. E peia se tangata fou na winga loto maulalo. Yeah. Ka ko isi mea. Fa mai e to a tele o na mua e avea ma muli ele o sautala o le fai upa todos fulu fai upa fulu ta upa fulu maliva mai e to a tele o ua mua e avea ma muli o muli foi. E avea ma mua. Ole na iai na mua. Na iai na pito atu iai. Na iai na pito atu iai. Maisi na pito. Pei fōlinga. Ole vale i ole lolofi mai o tangata ili wala au. Ale whainga tai ele o mawhau lea mea. Ai o le teimi muli. Fai mai. E to a tele na mua. Ua wha muli. Sei wha pēr foi. La haiti asi vaenga nana mua. Nana wha le tonu. Ava mai. E to a tele atu tangata la koukele maua le ola e wha vavau. E wha whengofia wha penga. E to a tele atu tangata. Ngā o. Ai le mau, e feo lolo ai le lima ma le lima. E feo lolo ai. Hama ia vā lea le stoa lima. Ai poto le stoa lima. Ape, ai le ngā feo lolo ngai lima supasengi. Ai a fai mai, e to a tele atu e na mua. Ua tuu I tua e muli whapea. Wow, that's why the church is so slow.
so dry. O ne vai atu, pe e tuamule lotu, I ka ngā kai muli. Me la lain fai mai Yesu, o tau I e muli mai a te au. Langa iai mai e langa muli mai. Ele I whiriwhiria. Hallelujah. Tei lor taimi lena e whaolaina, e whaolaina. Me fo inga e lea lainga whai mai o kusi fo lea whaalinga. Ua ngalo le, urua I alofa. Lango le taimi lena whato ao mai ai. So sweet. Taimi na whato a sawai. O yo le vivi e. Alua. Ia pilo I lumana foa. Ai lulu. Ai sea. Ua ngase. Ua leva na sau. Te iloa la oe. Ua amata ilona na vaai atu I tangata ole tangata ole lotu. Ua latou le ola whaalangi ina, po ua latou le ola whaavavauina le lotu. Hallelujah. E te vai vele, ole tonga vine le sauai. Ole tonga vine le vine moni. Le na alu le fai whaatoanga e su e mai. O tangata e whai ngā luenga I le tō vine. Ale matai, lona winga. O ile iei le vine moni. A whai iei le vine moni. Lona winga, e le vine pelo. Langai. Ina ua va ai utaia ia Ioane le Baptiso. Whapea la tau o le keriso lea. Na e tusia ia Ioane le mata upu mua Ioane. Ele o ia o le vine. Ele o ia o le malama. O longa winga. E ele malama mongi. A tau ia Ioane le Baptiso. Ele o sakangi. E nga whaapea iutaia. O le malama mongi lea. Te maua ni tau mua Ioane. Nena na laina. Tutuli e whaitau langa ia. Ma farisaio ia latou au na. Whai iai. If you are not the Christ, so who are you? Ia le o ke riso. O ai la oi. Pe e whaolinga mai. O le waaina tangata ia Ioane le Baptiso. Ngale mele wa kupu le loku. Wa o fo I le whai au ia. Wa pe ia o ke riso. Me ngai fatu. Wa muli le whai au. Ai le muli le malama moni. O tangata la, le wa makang kau muli ia Ioane le Baptiso. Ai la kwai whamai Ioane, ele o au. E o ai longa se vai, e sanga o tango iai. E tau whamatala atu iai, langa manatu o tangata. Whapea o iol malama moni. E whamai Ioane, ele o au se malama. Rongo winga tau mai ai. A onga inga pa ia lo wolanga. E inga whapea seisi ai o oe lea lainga. Amen. Nena e laina. Te vai atu I tangata whaonga aina le atua.
Kwa pe yang malam-malam mo. And people follow those lights. Evalana, e te vai atu foi le lotu. Pe wala pe yang malama mong. But they did not follow the true, the real light. Hallelujah. E te vai e le lotu taimi nei. Oh, su ange pero fe kalea. Su ange pero fe la lea. Su ange e te vai ko le ilonga le ma uma e wa muli solo tangata I tangata. Ala ke le lomo. Ia le la usau I fai mai Yesu. La se me o te faia ia mo ele ola fa vau. Na fa sanga I le na te mau ile ola fa vau. Hanga ke le lo. O le problem nga le mau ele lo. Se ilonga ngi polo kalame. Fa ko anga fai. Pian me veling o fai atu. They come to the prayer meeting, but they don't have prayer lives. A saula e fai fonta talo lo. Oh, le pisa. Ai alu fare, le se me fai. E nai vai tu. Ele o muli moni, ile malama moni. Ala e muli I religious spirit. E muli por kalame. Ele muli le upu. E ola I por kalame. Ele ola le upu. Nangai e serka lengi e seale te nari tasi. E ser sau ko salau. Ore te ngali kasi e la vea ai le au filfilia. Ma le au valau. A ore sau ko salau. Langa lewa tu nei petelo. Ma fa longo atu le tala lea. Fai mai. E fai ngō fianga saol ka mela I le pū o le au. Ai le ma fai o saole mau o I le o lai whawha. O wha longo aku ia pēkero. Wangi ngiva malonga ma whawha. Fai mai lo Petero, tole. O aila a whaolai. That's too hard, man. Fai mai Yesu, ele ma fai e tangata. But God can do it. E fai ngatai de tangata. O ia tau mai ai. Ele aia se malo si anga. I mea ia wa ia te hau. Ma mea ia o te maua inga. Mo le olai. I le whaavavau. E le ai se malo si anga o mea ia. Mo le olai whaavavau. A o le olai whaavavau. E iai lo na sau kua se lau. A pea. A mu ia le tangata. E la vea I le kufanga te ngali kasi. Ko e la vea I le kufanga. Sau kua se lau. O le manuia o le tangata nga wala au. Ma le manuia o le ngaka whitwhiria. At the same time, that's the preparations for eternity. Nonga winga. Seki lalongei. Kwa seki nunga.
awa fo yo le mau oa. Ai fai mai Yesu, o le na te loa, tu long kama, ko long kinga, ko long fangua, tu long fale. E lo fai mai ki ai. Nei te ua manatu tia ina mai le maa. Ia e iloa inga ola i le sautua se lau. Oi ka whangale, longa winga. Ai manguia ngi le sau kua se lau uso. Ui ke sau e liu uso male loku i te oe. Oi mau mai. Ua whaingi whaasi silanga al whailau tusi. Pea wakule message al whailau kusi. E lai mese se usika i ai. Whapea, se ilonga ngi o ngā uso. E te ilora sautua se lau a Yesu. Kusa pe kasi lau ka nga saulo mga ba. Ora kero ka maiki ngi ia lo lofa ia ke oe pe ia o lau whanga. E tatalo atu le au matutua ia te oe. E kakalo mo oe. Pe ia o ngiau ki ngā umalo o matutua nei. Hallelujah. Hallelujah. Te vai aku lo ka mai fale le fai. And when you go to other families, they welcome you like your home. Tala ngiri sau ko se lau. Me leve mai. Ile alu mau oile. Ile alu mau oile o le fa. O le winga o kalvoinga. E lei loa le mau oa ola le ola e whaavavau le lalolangi ni ngai. O le winga o kalvoinga. E uma loanga mea uma. A le sautua se laua le ola e whaavavau. Pelenti. Hallelujah. O tina e pe ki ngā, o le unity ngā lok, o le sau kua sala. Mea ngā ka e ilo so le whangua, ia kukuri si vaianga o whanloku i ole. Ke wakurori si vaianga o whanloku i ile. O le whasiri, nāle mea wakupu. Ai whaalongo la ia i whainga o tala wangale. Ia wā ngā whaile mea na tupu. Ua tū mai whaile nai tua le ka le sia. Anu suar kuspa ia peisa mea whapenga. Oe vaile o langa o le ola whavavau le olai. Me vaile iai. Ke leo loku le grow i divisions. Le whaaku i divisions, not grow. I'm sorry. Al fala me lave, ele se lo couso. Na ngofo mai lisi ala vili ko lisi pa kuores. Te fa pele tole, ele lo ku fa kati tole al ka wai misa ia. Ai sia, langa le sautua se laua le tua. E ke le uso. E ke le utina. E tele. Ire kausu e loko Yesu. E ola loa e le lotu sautua se laua le atua. A e ola inga le ola e whaavavau. E ke ola inga le sautua se laua le atua. You will never be alone. A iei lo whaafikau ni a kakalo mai le si vai. A whaalongo i se meu whaale kongu lau whaangau. E le mai ka ingo i ingoe. Lai kakalo kalo whai si ka mamasianga whaangau. A le ola ina le tangata o le ola whaavavau. A le manguia o le ola e whaavavau. O le sauko se laua le atua. Nango Yesu e ona le tala lea. A e tū lau kama. E kele au kama. A e tū lau whanau. A e le wha mua. A ua le wha mua lau whangau. Ngai vai lea o ka o kai. E fio vau skama ki le mami aku yake oe. Mami. Na vai lea. E le o le mui le lotu.
Aisha, it's like a family. If you were mui, yes, I let all ye. Not the moa tua. Leva ayatu yele matai, let tu mai fa pel matai, tamatonu ayolo tovine. What are you doing here? Yeah, in fact, go out to Kangal la tovine. Okay. O le mea o te ofoi, o le vala aua le atua, o le vala aua le matai. Sole, e o ai tangata le au ha. O la tau mele fai. Fai mai. E le ise siem. E mana o ia matou. O luengo tala, e le ise singa sau fai mai po le ale. Luengo tala fai lea, o te ofofo i lea matai. E vai atua le tu, maina te leilo fai se mea. Ai vala aua iai. O mai mau tau. Hoi lau tau vine. O ta vai lea, o le matai, malonga aso a koa. Mo le tangata. E le ai a latul matai, so so fa pea. Se vai lo manga ai ngalo, ai mka vale vale. O te no te fai tau, i le fainga e Yesu o le fata oto. Sa tau fa pea. Ona latu ai lea, tu mai ta te eva ai atu al matai. Fai ele i alu, ia se si fai i se me lona winga o tamana man tonga vini. Lona winga ele e otu momoi o tonga vini. Ole o te no fomo le aso le ngata o le aso atoa. O le matai ma le aso atoa. O le matai ma so o setu ai ngā tangata. Lingo kala, tangata na tau atu iai. Amantua, o lai halu o le tau langa. Lai o tamafo i o lai, o tangata na amata o ao ngā pēa. Amantua, the last hour, le tu la muli muli ya. E la tu ala iai o, le si vahenga. O nana la tatu tira fa pēa, awo. O tu inga ni me kua le fia manga o yasis. Ai la tu afai mai, what are you doing here? I'm like, no one wants us. My come. O mai o ta fau. O mai o ila tovine. Ai mana tua oi. O le vahenga lenga muli muli atu. O le vahenga le ua la vea i le vala au. Ko e firifiri. Are you all right? Au alona winga, ana lua o male matai. E te lua finau male matai. Ina ua fai atu le matai. O mai o ngauta, e fai atu. Lau sunga le matai. E pula tua e leanga. Whaapea. O tangata ia na whaamanuia i le vala au ko e firifiri. Kusa ko e kangaka. Ia ua mkua le manga o ia ise. Se whalewhai ngā ruenga. Ia wale i tūlala iai po o savali i le lima i le afiafi. A fai e te fai pisinisi pe o tatou lotu le fai lato pisinisi. Ia ta ilo. Ai longa i se fai pisinisi o tatou lotu na te manao. Ia toa i ngā tangata ina muli muli mai. A tangata nā lea la wha mua mua. O le lefe kaui o le mele mawhau o le tangata. Le wali for ma o ia Yesu. Yesu, what do you want me to do? You're a good man, Jesus. Fai ia Yesu keva.
Whapea. Kama ia mga umie loko. Kama milio ngea ia mai loko. Lea lawa no fole au soma tilo mai ia Yesu. Vai mainga. E o ai le tangata. Wa tilo fo so fo anti tilo tol ma ova pe a saul kamala ia ka koe. Ka fia fai tamala ia tatou. Tele ai fesilia Yesu. Vai tu ar. Tu le lungo pe telu. Mal mono no. Mai Yesu. Oh, so what can I have when we follow you? That's what Peter said. Lala se me mau te maua I mako muli ati ate. Mai no Yesu, o tau ia ko ke muli mai ate, o Yesu lea. Ko ke ku ua loko fale, ma ko fangua, ma tau uso, ma ko kama, ma ko tau vailo le se lau. Pasenge lea kua, e a vaku ia ke ua. Tamai, e tele tau uso, e tele tau tama, e kele, e ngumela tele. No ingo le lotu, e ne ngumela kasi. Aja, lang ole 100 folds, ole 100%, ole selam, ole atu. Me fana, au maile lotu, e fai me selau ia. Wa e alanga le fai me selau le lotu, e sau wa ma le pelepe le loko. Mea le nā lea lainga le fai mea se lau le lotu. E sau. Mo koe 5. Wa umanga vange langa whaangau alonga loko. Oe tau mō mai. E ke wha mua loka maiki. Ka maiki anga whaanga ngau lo mangawa. E vangea oe. E ke sau le loko. Wa makua I e lea o ngā. Wa le fia si o 5 I le atua. Wa uma na whaaleanga o meta maiti lo mawhau ma lo loko. Wa pei e leo sau whaangau. E te lo e ala vea lau whaangau sau tua se lau ale. Ale atua. Woo! E ke hallelujah ko e whameka oi praise God, praise God, praise God. Tino foi mo mawhau iai. Whawewhenga au mai lau whaangau le mele o te mga oi. Te longa o ki wha le li. Whai mai, a e kou lau whaangau. E te vai sau kua se lau le atua I lau whaangau. Amen. E le anga lau ngā ko le whaife au. Ai ngā o le 5 le whaangau. Winga ko wile, ngā o mea ka I 5 pasenge e ngofo mai le loku ma omi lako ke fongi. E ka whawhao le whansa. E pei e le o ngā tasi ma o latou mātua I le atua. Ai tia, langa I le o se, sau kua se lau o lele. O le sau tua se lau, o le manuia o le tangata, ngā vala au, koe whirifiri. Hallelujah. E lei se matua e le o ngau I kukuwha akasi malanga whaangau te kala lei. If you're a born again parents, lau talo lea, te tuwha akasi malau whaangau. E te loe, e te vala au, e se whirifiria. O le manguia o le sautua se lau, o le whirifiria. E le ngā le vala au. Nangana e manatu e ke muamua, a o luma o le akua ke muli. Hallelujah. Ia le ali. E se le alofa o le atua tatou lotu. A whaamanuia le atua le tatou lotu. Ka ko laa I lesi level. Ai sea, la fo ka penga mai le atua I lesi level. Manuia ka koro.
Hallelujah. Ia e loa e le o le ngā o le te ngali le mele mga o i le atua. Aisea, langa o le ngumi whaakasi mai tangata whiriwhiria ma tangaka wala au. E le ngā o te ngali la. E te iloa i mata upu le sfuru ma le iwa. Ua tū nei pe telu, whaapea pe telu. Ua misi e Yesu le tangaka le ua walk out. E mau oa. Toi le tangata tausi kurafo. O Yesu la. Ai vetu nei ua eleli. Mga o Yesu ia ato atoa o ngalelei. Lea la ua sau tangata fai mai. Oa u le whapea. Oa u le una ustai. Oa u le una utausi tu la fono. Fai mai Yesu. I want to make you perfect. O te mana o ia ato atoa. Lou lelei. Awa fo yo le mele nga sau ai. Na sau e fia wa ai se mea lelei. Fai mai, o nga sau lewa mai, o le awa o lelei. Is there any something good that I can do? Fai mai Yesu, kau sirku la fong. Fai mai, umanga kau sia ola ikiti. Fai mai Yesu, I want to make you perfect. Ia ato atoa. Fai atu lo Yesu iai. Alu e tufa mena ia te oe. Ona e maua lea o le faula inga o mea le lei ale langi. O faula inga o mea le lei ale langi. O le sau kua se launga le kau kala Yesu ia. Ia leli. Lea lana wha matala i tangata lea. Wha mai lea. Alu e tu whau mei e matitiva. Ona e maua lea ore. Whaula inga o mea le lei. Ale langi. A uma. Ona e sau lea. Muli muli mai a te au. A ole. Mana o lea o Yesu. E le manga o e tuli tangata lea. Ai manga o ia na maua. Le sau tua se lau. Ale langi. Lea lau fai mai lo ma petelu. Ma lau so le a fai lau le na li lo ngeli. That's too hard for us. Lea le si me fai. Ma Yesu tau te iloa loa. Fai mai o tau ia wa muri muri mai. Lo mio karvale. O le mea le wha le kongo, o le mau oa. O le muri muri a Yesu. Ala anu manga oa. O le au soo. O le muri muri a Yesu. Ainga kele i mau o le oa. Are you alright? Mena le fai mai Yesu. O tau ia wa muri muri mai a te au. A tau tuu nei tau tamama, tau tinama, tau whanau, kou whale, kou whangua mo meanga. Whako arua ko ilole ar kalal ngā. Tau te mau ar sau tua se lau. Ngā o se kin muri muri. Ar whala me lave. Kou kele ola ar sau ko se lau. Ai sea, langa iei umata ngata muri muri. Ai le o kanga ka uma. Those who are called, they follow. But not all of them are chosen. Awhai oios tangata muli muli. Awhai oios tangata te iloa na te muli muli. O le whetili. O e ola inga le ola e whamavau. O le ola e whamavau e ola le saukua sa lau o le atua. Awhai e le ai. Pena u whatua sautua sa lau. Ele tau su e so so lok. Ele kau su e so ki ngai le lok. Ele tau su e so ai ngai le lok. E te le to atas.
Mena e, seki e sau ko se lau. Alua mam Samoa. Vivi ia kele angelu. O whapea whiwhiri ta kalo mai ale kale tia la wailo na o ha ua lai whare. Ale ai sau tua se lau. Wale lei waru ai mama wha. Me vana, e le tu ua to atasi tātou. Al tala nā le atua. O te le ku ua, I will never leave you nor forsake. A te le ku ua tātou. Al tala lunga, e le whaika ngaka uma. Langa iei tangata wala au. A iei tangaka whiwhiri. E iei anga mua mai. Ala ua la vea ile au, ngal mulmuli. Mai lolo Yesu, o tau ia muli. E mawhainga o kou muli mai. Ai tau te le i loa hinga le sau tua se lau a le atua. Sau loa le sau tua se lau. E tele uso. Kele kama, kele kinga, kele whangua, kele whale. Ni te ua whapea ka whiwhera le miliongea. You know, like, e te la ngona lea nganga o lea tua, e le tu ua oe lea tua. E whangai linga whai mai Yesu, awal popole mo tae au. O kae au, o lai popole. Ma te umta upe ono ngai whai upe kosu wha. Don't worry about tomorrow. Tomorrow worried itself. Hallelujah. Te lor tangata muli sao i le atua, nga kei lor manguia o le akua. E ke le i o kai au, o lai popole mai tae au. Hallelujah. Ai tia, whamai, e popole a tae au, e leanga kai au i longa leanga. O le winga o tala, a ele lei, kusape leanga kai au aisi, a ele lei alo kai au. O le tau whaamalama lava i le lotu a Yesu. Le ola inga o le ola e whaavavau, po o le mālo le atua, po o le mālo le langi, i ingei le lalo langi. You have to experience heaven on earth before we go. Leu whaiti ate oe. Na ona sau al tangata na mua, nga umi lo ngai i ngā luenga. E se langa vai le pule. Ua vai atu le pule, le si vai anga le moisa, oia, le aila, oar ka mua le pule. Le mawhai o le fia le pule ia te. O aila ilo pei, leu vai aku, leu o mua mai, le si vai anga leu mai. Toi vai toi mai, le si vai anga. Toi vai toi mai, le si vai anga. Toi vai ai, koe mai malisi vai anga. O nofo nei tangata mua, o lato langona ia, awa na totongi lo tangata na muli o atu. Tutupu lo, o mea, ua levanga ngofo malakou. Lato tele iloa, o lai le level 1, only those who are called. Ele i o i le level lato tangata. Whiwhili. E wa vai lai. Ti ngana leva na i whatoanga. Ai lela vea i le au whiwhili. Is that fair to you? Is that what kind of onsau? Le tau wheau. E pule le matai. E au ngā mo oe, e au ngā mo au. Te la fast food kau sanga whai whea. Whapele te tupu langona. O langona o le tino. Ata whae tu whai whea futa wha au. Whapele, ai, kai a oe.
A fai tau rora kusi. Pa pesoli, nga fili vai ngale whako a. O mai. Ia lea li, Thank you, Jesus. You know, I want you to close your eyes and, talk to Jesus. If, let tua, o le te manga o te muli mongi lava iai, ia receivinga le 100-fold. O le manguia lea, o le tangata, na vala au, ua filia. O le tangata na vala au, ua filia. Sa whaapea le tangata vala au, pau a lea. Ngara kasi te ngari. Al manai ia o le mea na tupu na laina fai le tala a Yesu. Fai mai, o tau ia wa muli mai a te au. Po o tau ia ua vala au e le atua. Po ua o vala au atu ia te tau te muli mai. Ia o tau o i le isi level o le kangaka ua whiwhiria. Langa o le selau pasenge e le atua. Mo le tangata ua whiwhiria. E te no wha oi mai whai au ia te oi. O au eo se tangata na whiwhiri. Leo o uloa. E leo se e stengi lo iai tono al farsa. Pena fatula o tala tato lotu. O kere kakalo e whaia o mwhai whea. Ai pule a lea tua. Me lalena. O te au na i le vala au winga lengi. E le ngata o au na vala au. Ai au i loa e fili au e lea tua. A fili ngā lea tua. O longa manguia. To a tele i o lang whangau. To a tele i ona tama. To a tele i ona tina. E whawhine le loto. Peini tina la tau te tausi. Whanau. E te ilo atu le 100-fold is the unity and the obedience of the church. Te iloa ina. Pa persole. Le tio ale whaalong kakangai ka maiki. E leo ngai ka maiki. O le i maua o le manguia. O le sau kua sela. E le tau whai atu se wala au mo e. E te langona na au whetala atu le atua i ate oila lau. Nga si le lau lima le lau talo mo e. I can pray for you. If you find out your family is hard, you need 100-folds of those not only that are called, but they have chosen by God. E le tu ua oi le laina muli. E ke la vea i le laina lea wha mua. Manguia ngā le 100-folds. E le ku ua oi le lainga muli. Lainga muli, lainga vanga lewa. Ko tikia uma ngā sunu mea ai afka asau lainga muli. E te la vea lava lainga mua.
Nga mui ale o vai nga lam le nga muli. But sorry. Ei lo mena e tau tala I tanga tale o Paulo mai. E tele vai nga mua atu ia tau. E mai e sili aku la unga luenga. Lani la ngona ia te oe. Aku oi lenga muli. Ki nganga e fai aku. Ma ko o lewa ma ko nyei. Ma tau anga mua mai. Ai vai atu ai matai. E fa mua mai al vai nga lenga muli atu. How do you feel? Thank you, Jesus. After Yesu te alofa ile kalesia le aliem. Te alofa ile kalesia le aliem. Awa moni la u. Ilau fata otole na fa Yesu. Talo fai na fia mua atu. Ai la vea ile leina muli. Au le te wha malama ia petelu. Ma ena muli ia te o Yesu. O le ale matau tia o le mauoa. E le mawhaia e longa mauoa nga ola inga. Na compare I sautua se lau a le atua. Sautua se lau na le atua e mautua I ainga. E mautua yuso. E mautua I matua mwhanau. E mautua le kalis e tasi ai. A whai o mātou wala wina e whaalongo o mai tangata peia ni o mātou uso mani. Tasi, le unity. E le mawhai e la upu ona whato sina tangata. Vanga nāna sautua se lau. Oelo mātou atua. Father, we thank you for the 100-fold. The blessings for those not only they are called, but they have chosen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear the Master's call. The Master's calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's call. The Master's Wala au na wa ia te oe. Newa, sumai, neuso. Ai la ngona e. Talo mo oe. I don't wanna run or walk away. Walk away from him. I don't wanna run or walk away. Walk away from him. Thank you, Jesus. Bind me to your side. Bind me to your side.
O le tangata na manao I le ola e whaavavau. Na whainga tā fo na malama ai le tangata na muli a Yesu. Ai a wha malama Yesu le manuia o le ola ina o le ola e whaavavau. E a vatu iai le sautua se laua le atua. Tau muna sifulu maleiva, tau belua sifulu. O le tangata e tā pena o le malo le langi. E a vatu iai e le atua le manuia. E wha mua I le laina e tu whātu ai mea le lei manuia o le atua. E la vea I le laina mua. Fai ngofia ana e malama pe vatua tufa mea e wha muli a te oi. Mua. Pei wa le tā ua ta ita pe ala vele au muli. Lava nolea. E te iloa I o le tapenanga o le langi po le ola e whaavavau. Ka wanga experiencinga ngai le laulangi nei e te iai. E vai le whaamatalanga mainga o le ola o le sautua se lau. Te vai atu I nā le mautu o le a inga. E te vai atu e. Whaingo fienga tasi le kalesia. Whaingo fienga kasi le ainga. Ai sea, tele uso, tele tina, tele whanau. Te wa aia tu fo I le me whaia le atua mo oi. Se o langa manu malo, te manu malo I le lalolangi le nei. E le whaaleanga ina oi, le whaamativa ina. Po le ale ustai feo le mau oe, whaile tū la fono. Po le ale muso le mau oe, fo hai ana mei e mativa. Na tele maua ina le manuia o le ola e whaavavau. E whaatau suka. E whaatau tā vale.
Ele mwhainwha tau so uso. E manuia I tupe, e manuia I whanua, e manuia I whale. Mena leina taule kale si or tino e tasi. E se le whainga tāpe ale moni le mea nā I lo a inga, o le tino e tasi. Whainga tāpe ale maua I tono le lotu, le tino e tasi. E tonu mai oe le ngao lo a inga. Te ilolo le tino e tasi. Tātou te vaai atu I misa ma. Le loto leanga o satani e matua. Ave ese. E sola. Iai nei sautua se lau a le atua. Ia te oe I lo a inga I lau lotu. After Yesu nei tai au. Ama tele fata tai mai ai talo le nei. After Yesu I lo alofa ia te au. Wasi o mia lo uloto I lau upu. Wala ngona lo uloto lo feta lai mai. After le ola whavau. E te whina ngalo o te manuia I le lalolangi le nei. Whapei ona e whetalai. O le tapena ina o le tangata mo le malo le langi. E le ngata na vala aulia. Ai na filifilia. Whafta Yesu. O lau vala aula na moa. Ele ngata ua e filifilia au te muli a te oe. A ia avea. Ma se ua e filifili iai. Whapei ona e vala awina au te muli a te oe. Avtailau upu mo au. Yesu Keriso o au le nei mo oe. Watu leo sau pati mo Yesu le nei. Alu manui o le tua, le whamalo longa le tua le nau mo oe. Thank you, Lord. Thank you for your touch. Thank you for your blessings upon your people.
Tātou malau a whio la mātou tō. O atu o tangata lau kāle sia malau manuia, mātou lunga, le alofa tu noa lo o ia kariso Yesu. Au ni ei mātou umai le mawhanawhana o lo nganga pa ia. Iana me alofa. Sau ni ei mātou iaso mātou te whaitau, e te whetalai o mātou loto. O le tatalo e ala ia Yesu kariso, lo mātou alii, ma lo mātou whaola, atou alalanga whaatasi amene. Atou alala mai lalo wha mole mole.